A surgi un reto den discusion di presupuesto 2014, pero awor e pregunta ta si por gradualmente lubida pasado y enfoca riba un futuro mas constructivo den Reino. Tin confiansa cu esaki por pasa? Ki garantia tin cu e historia no ta bolbe ripiti cu presupuesto 2015? Na momento cu ainda no a ratifica e presupuesto di aña aki, Prome Minister Mike Eman a señala un serie di discusion den Conseho di Minister cu mester yuda yega na un balanced budget. Den proximo dianan, Minister di Finansa lo mester ta presentando presupuesto 2015 na Gobernador. Tanto cu ainda no a ratifica presupuesto 2014, Prome Minister Mike Eman a señala cu na 2015 lo mester ta ehecutando un serie di decision importante cu siman aki a tuma den Conseho di Minister y cu mester facilita e caminda pa logra un balanced budget. Entre otro, un conseho of Camara Fiscal pa e presupuesto cumpli cu norma internacional y pa trece estabilidad financiero. Asina mes, nos no por lubida cu e presupuesto 2004 a bira un discusion constitucional. Nos kier cu finanzas publico no ta algo los di su mes, ta parti di un vision social economico, ta parti di un maneho caminda cu tin cu cuida esnan di menos recurso, tin cu inverti den futuro, den enseñansa, den hobennan, y semper nos busca balansa entre un finanzas publico sostenibel y na mesun momento percura tambe pa finanzas publico sostenibel, sostene e desaroyo social economico. Esaki ta parti central di decision reciente di Conseho di Minister. Tambe, aunke a corta cu mas cu 100 miyon di presupuesto fiscal 2004, e no a parce suficiente pa Hulanda cu a instrui gobernador pa no ratifica e presupuesto. Con awor lo garantisa cu e historia aki lo no ripiti pa presupuesto 2015? Nos sa cu e decision cu a tuma e siman aki den Conseho di Minister ta hustamente pa yega mas lihe posibel na un balanced budget. Lo pasa di un deficit presupuestario di 221 miyon na 2014, esta 4.6% di nos GDP, gradualmente pa un surplus presupuestario na 2018. Esaki tabata e inkietud di Conseho di Minister di Reino. Natural nos keda di diferencia di opinion ariba caminda cu a cana den Conseho di Minister di Reino, cu esey naturalmente nos a bisa y ta bisa te awe cu no ta corecto. Den momento tambe cu gobernador no a firma un presupuesto cu legalmente mester firma, nos keda di opinion cu esaki ta un violacion di derecho di presupuesto inaceptabel di pais Aruba, pero kitando esey un banda, puramente e discusion ariba e cifranan, nos kier cu locual awe awor dicidi den Conseho di Minister ta cumpli en grande cu locual nos mes ta sinti cu ta importante pa garantisa sostenibilidad di nos finanzas publico y un desaroyo social economico positivo. Asina a observa diferente reaccion hulandes y ta kere cu e paso mas reciente di Conseho di Minister lo carga aprobacion di Reino. Pa nos tambe, naturalmente, importante pa e relacion, pa tin trankilidad y pa tin confiansa mutuo ariba e direccion cu nos ta canando pa nos pais por desaroya di un forma cu nos ta haci cu cooperacion di tur otro paisnan di Reino y tambe cu e buscamento di unda e energia ta entre relacion di Reino pa e discusion no desvia nos for di e punto di bista central di gobierno aki. E punto di bista lo ta pa no enfoca riba nos diferencianan, sino loke por haci hunto den Reino, pa Reino por funciona constructivamente. Y nos tin cu kita mas lihe posibel di diferencianan cu por afecta esey, pasobra hopi tempo mi mes a inverti den relacion aki y relacion aki den forma cu nos ta dunando contenido na dje cu TNO, cu Schiphol, cu KNM, cu Rietveld Academie, of cu Scheepvaartschool di Rotterdam, ta duna oportunidad grandi pa un desaroyo positivo pa Aruba den futuro. Prome Minister awor un biaha mas ta mustra optimismo y confiansa den relacion den Reino y no tin ningun cautela na momento di BCC. Ta di spera cu Hulanda no fragmenta e optimismo aki of abusa di confiansa. Giovanni Muller, Noticia Nochi.